Ah, op, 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 op. Ikan master, Bung. 5 kilo, 5 kilo. Dapek. Dapek songgoran kali. Ah, eh, dapek, Bung. Cek. Oh, Bung. Ah, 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 ah. Op, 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 op. Oh, bengkok ganjil lah. Oh. Ai, ikan tilan. Ikan tilan dapat, Bung. Eh, ikan tilan. Ikan tilan. Oh, aduh. Anak buah. Ah, singgang. Singgang tu tadi ikan jatuah lagi. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya, teman. Oke, teman, jadi tadi saya ditelepon sama teman saya. Jadi katanya dia lagi mancing, banyak dapat ikan sini, teman. Bagaimana keseruannya? Yuk kita lihat apakah iya banyak dapat ikan atau gimana ya. Mantap. Jadi lokasi mancingnya di sana, teman. Ini, oh, sungai. Tangah aia. Cudit di situ mana? Bawah dia. Dapek, Diak? Weh, ma dapek dang eh, banyak. Labiah pondok kan. Hah? Surang ni. Labiah pondok kawan siko. Ah, umpan eh. Makan cacing tu. Ini dingkiknyo, tang dalam. Turun siko ekstrim lo. Oke, awak turun dulu, kawan. Ma. Tapi ya. Ma, dapek pajo ni. Ya, bariku ah. Ini untuk ikua tu kan. Pe banyak siko. Pikua kan. Mantap. Cakap timbul sakali. Makan kali. Strike, Dit. Dapat, Dit. Payuang ganggu ah. Oh, dapek, Bung, dapat, dapat. Ihi. Oh. Wah. Caliak, caliak. Siko ikannyo ikan. Asik. Ikan masai yo. Mantap. Ah, jatuah ko deh. Ayo nunggu siko. Mantap. Bako ko, tenang, bako ko. Pian liek tu. Kelihatan kan nak bengkok apo eh. Yo, liek ketek eh. Tangkai. Toleh dulang lah deh. Op, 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 op. Sangkuik. Dapek. Ayo. Oh, dapek, Bung. Oi, godang, oi. Kana deh. Luko. Hah? Hah, sembar ikan barau. Baru sonta lo nak. Mantap, Bang. Masuk keranjang kali. Tini patutlah nyemba-nyemba barau patang nak. Panulek. Ulat-ulat dia, bro. Wak tukang kamera lah. Ah, ini ten makan lu. Makan yang kuniang ni, Det. Ba, Det, muah. Kan, eh? Pek. Wih. Ah, iyo. Oh, goreng, kawan. Iyo, nak pilu, ha. Mati lah. Buang niak kali. Cari godang. Eh, di ma godang? Duk. Duk. Ambek ikan banyak. Hah? Pek. Duk. Oke, yang. Wah, wah. Apo lah sini? Oke. Ikan nyentak, oh, sadang apo ikan lah. Wanti lo makan pajo deh. Adi, banyak pakai bel-bel ikan ni. Ha, ha, ha. Dapat strike, dapat strike. Ha, iya. Eten, eten, eten. Kampret. Ah, iko dia, iko dia lah. Ah, op, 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 op. Ikan monster, Bung. 5 kilo, 5 kilo. Wah. Dapek. Dapek song goreng kali. Ah, eh, dapek, Bung. Cek, eh. Oh, buang niak kali. Makan dah itu dulu. Mantap, Bung. Kayu godang, Dek, kayu godang, Dek. Kayu kuniang. Sirang. Ha. Ha, ha. Oyo, ya, Dek. Osong paluang, Duk. Siang jak, Dek. Ujuang aja makan. Sentak ni lah tadi. Sangkuik dia. Ha, cidong, angguak, Dit, ha. Ha, goyang liak, ha. Ha, Dit, Dit. Ha. Sadang gilo ikan ni, ha. Ikan lah. Pak Yudi kayaknya manyentak. Iya, op, op. Dia lah dapek deh. Ampek kali angguak eh. Ha, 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 ha. Op, op, op. Oh, mingkuak kanjia lah. Ha. Ai, ikan tilan. Ikan tilan dapat, Bung. Eh, ikan tilan. Ikan tilan. Kana lonjiang. Ikan lonjiang. Putuhkannyo deh. Op, op. Langsung. Yo, bunuah, Dit. Buek goreng nyo kali. Dia lah ragu, Dit. Godang ni tu dah. Godang nak mani dia tu. Mani dah. Ketik yang mani. Dah, lanjutkan dulu. Ko, a namo eh? A namo eh? Singgang. Ah, singgang. Singgang, sementara ikan jatuah lagi. Mantap. Wah. Ambiak lah dari kutu tu ni, ado kutu dikit kan. Ado lah dari kutu sikit eh. Jadi, jadi juo, ah. Mantap. Ang, jan gaduah ambo juo, ambo ka makan ikan ang yo. Ndak untuak alih amok dia deh. Ha. Oh, deh, mantap. Mantap, bro. Harum bunyi, Dit. Ndak tahu bonang, Dit. Wah, ha. Mantap lah. Haramnyo. Jopun entah, eh. Mantap, Bung. Bau ni dek sambal sek lomak, eh. Mau sasang siko, Dit? Ah, sasang lah. Mantap. Yuk kita makan lagi, Bung. Sih. Agiah. Kuah pakai limau sih. Cauik raso eh. Agiah lah, agiah lah, cantik. Agiah lah, agiah lah. Bongak banyak, sako lagi limau gak ado. Hah? Bakar ini lagi. Oke. Jadi kita review. Mantap. Asin. Salah bumbu kan? Lomak. Mak lagi, ha? Sedikit strike. Strike kawan awak. Sedikit strike. Eh. Up, up, lopeh. Ah, lopeh. Lopeh kan? Ah, nak makan iko sek tu. Tripod awak canggih nak. Oke lah. Iyo, cicau busuk, kawan. Ah, ka roti kan? Kenapa ni, dia mau pakai dia? Hah? Nangis ni. Lemak dagiang juo, Dit. Lemak nang. Wah. Lemak ni, apo itu? Mantap. Udang banyak sih ya. Dagiang ni, ha. Lonjiang yang punya. Lopen liak. Lopen geram liak. Eh, tu ganang liak. Ah. Dulu ambo lah yang tak lamo aja. Dok, ambil peti aja, Dok. Baik langsung, Bang. Kakiang lah, capek lah, ah. Langsung abrakadabra. Selesai, Bung. Jadi, sekian dulu vlog kita untuk hari ini, teman-teman. Jadi, kita sore ini mau jogging ke Payakumbuh-Bugar. Itu terletak di Padang Kaduduak Tigo tu di ateh. Kan? Yang ka jogging situ silakan, karena tampek foto juga rancak situ nak. Ambiak film situ rancak tu. Karena kami ka ambiak film situ. Jadi, kalau sutradara awak yang di Padang lah baliak, gas ambiak film lah. Oke, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Sipak ka pulang sulit. Iya. Strike, Bung. Wah. Sulit kan kata 5 kilo. Oh iyo, ha. Ahai. Oh. Cek. Wah, main masai kini. Sipak ka pulang lah. Ayo. Udah lah banyak dapek sidik lah. Sidik. Suncang dapek. Wah. Mantap. Oke. Awak ka pulang sana ni, awak ka pulang sana ni ha. Wah, nyari ujuang ha. Wah. Cek mato pajo dia. Santan lah kah? Ha? Entah, bunyi ni. Bela, japuik, bela. Bela. Japuik lah. Duo jo siko namonyo. Op, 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 op. Iyo, iyo. Iyo, 5 kilo, Bung. Wah. Mantap. Weh. Ihi, dapat lagi, Bung, ande. Op, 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 op. Iyo, bayo, eh. Ka pulang, Mak, banyak dapek. Banyak ka pulang, eh. Astaga, dosa, Bung, dosa. Lah, sampai jumpa, Bung. Sekian dulu petualang kita untuk hari ini. Jadi tadi lumayan banyak dapat ya, Bro. Ikan masai. Aduh. Dan kita juga mencoba mencicipi ya, Bro. Ternyata ikan tu manis. Ikan masai itu manis ya, Bro. Apalagi ikan sungai yang baru dapat tu langsung kita masak. Sangat mantap. Oke. Jadi kapan-kapan kita besok akan coba camping di sini ya, Bro. Kayaknya tempatnya bagus. Oke, tetap di channel kami, jangan lupa like, komen, dan subscribe.